Nunun. Halaman 166. Au ikhmaun bana ba'dal ifaqati wa inisyturitatil muwalatu li qiyamil udhri. Keusimpulan di likot bab qasamah. Qasamah berlainan dengan undang-undang dakwa yang biasa. Nyoe dakwa yang biasa, al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man angkara. Saksi di pihak ureuëng dakwa, sumpah di pihak ureuëng keunong dakwa. Meunyoe bab qasamah, mubalik, mudda'i nyang meusumpah kon sigoe pih, 50 goe. Dalam meusumpah mudda'i 50 goe, terjadilah walau takhallala. Dan jikalau menyelangi akannya sumpah 50 goe oleh pungo atau pitam, niscaya menyambung ianya mudda'i sesudah sembuh, walaupun disyaratkan akan beriring-iring karena terdapat keudhoran. Keujadian dakwa meurumpok manyét. Meurumpok manyét bak pinggiran saboh desa. Lé waréh daripada manyét tersebut geudakwa nyang poh ureuëng dalam desa nyan. Nyan hinan keujadian phon. Ateueh geudakwa ureuëng desa nyan nyang poh, payah meusumpah 50 goe. Dan dilikot mungken ka lheueh geupeugah beumeuiréng 50 goe meusumpah. Nyoe keujadian watée geumeusumpah, di seulang-seulang gobnyan meusumpah pungo ataupun pitam. Nyang jadi masalah peue na payah ulang bak phon lom ataupun jeuet geusambong. Jeuet sambong watée puléh. Puléh pungo ka lheueh meusumpah 30 goe, meusumpah 20 goe teuk. Watée pitam ka lheueh meusumpah 40 goe, sambong 10 goe teuk. Walaupun ilikot ka lheueh geusyarat beumeuiréng, nyoe pakon jeuet hana meuiréng ka meulheueng ngon pungo ataupun pitam, karena adanya udhur. Yang namanya udhur adalah hal yang menyebabkan berubahnya hukum. Padub boh nyang reuloh hukum? Darurah reuloh hukum, hajah reuloh hukum, masyaqqah reuloh hukum, teurakhir udhur. Meunyoe na lom, jitamah lom. Nyan siat nyoe mantong udeb ureuëng meusumpah, cuma ka meulheueng ngon pungo ataupun pitam. Dan jikalau Maté ia mudda'i yang sedang bersumpah, pajan masa maté sigohlom sempurnanya meusumpah, niscaya tidak boleh disambung oleh warisnya orang mati di ateueh pendapat muktamad dari pendapat ashabil wujuh yang laéh that muqabil. Jadi, meunyoe maté ureuëng meusumpah, nyang meusumpah adalah mudda'i, ureuëng nyang dakwa, dalam ceulah meusumpah 50 goe ka meuninggai. Nyan han jeuet geujak sambong lé waréh. Ka lheueh meusumpah 30 goe, geutamah lé waréh 20 goe teuk. Nyan han jeuet. Peureulée tateupeue di geutanyoe kiban proses seulanjutnya. Wasani, pendapat yang kedua, mukabil sahih, geudukung pendapat yang kedua oleh Rawyani. Titik, nyan titik inan. Pendapat mukabil sahih geudukung oleh Rawyani. Teuntée meunyoe bunoe han jeuet geusambong lé waréh, pendapat yang kedua jeuet geusambong lé waréh dan pendapat nyan geudukung oleh Rawyani, geutasheh, geuanggap sahih menurut Rawyani. Namun, walau kana ureuëng dukung dasar di ateueh ibarat minhaj nyang geupeuduek tanda kuat bak han jeuet bina, teutap han jeuet bina. Cuma geupeuteupeue bak geutanyoe lé peusyareh, pendapat nyang keudua nyoe na ureuëng dukung. Namun nyang teutap nyang muktamad nyang peurtama. Dan jikalau adalah bagi seseorang yang terbunuh itu banyak yang mewarisi, niscaya dibagikan sumpah yang 50 goe dengan sekira-kira jatah mengambil pusaka. Ayah, miseue jih ayah meurumpok manyét bak binéh saboh gampông, beudôh waréh jak tudoh ureuëng gampông nyan poh. Meunurot nyang ka tabeuet hinoe, ureuëng tudoh payah meusumpah 50 goe. Man ureuëng nyang tudoh na dua geuh. Abang sidroe nyang agam, mak, lhée tateukeudi. Mak sidroe, peurumoh ureuëng maté, aneuëk agam saboh, aneuëk inong saboh. Takalon teuk peumbahagian pusaka keu mak seupeureunam. Jadi seupeureunam dari 50 meusumpah mak. Nyang sisa nyan keu aneuëk agam dan aneuëk inong. Aneuëk agam dua kali aneuëk inong. Nyan ban cara geubagi. Lagée bagi pusaka, meunan bagi sumpah nyang 50 goe bunoe keupada lhée droe ureuëng nyan. Óh tabagi keu na nyang hana bulat. Makna hana bulat, hana geunap. Peuet siteungoh miseue jih. Hana sumpah siteungoh jih. Sumpah harus bulat. Ditempelkan akan nyang bicah. Makna jih meunyoe peuet siteungoh geupeugét keu limong. Wa fi qaulin, nyan peundapat nyang muktamad lagée nyan, meunurot kadar meurumpok pusaka, meunan geubagi sumpah nyang 50 goe. Dan pada satu kaul, bersumpahlah oleh tiap-tiap daripada mereka itu waris akan 50 goe. Peundapat laén hana weuek, lhée nyang geubunoe, mak, aneuëk saboh agam, saboh inong, 50 goe sapo payah meusumpah. Pakon? Karena nya sumpah 50 itu saban seperti sumpah yang satu kali pada kon bab qasamah yang terdiri daripada satu jamaah. Kon bab qasamah, kon pembunuhan lagée tateukeudi bunoe meurumpok manyét bak binéh saboh gampông, geutudoh ureuëng gampông nyan poh. Nyoe kon masalah nyan. Masalah laén, na sidroe ureuëng geudakwa honda nyang bak jaroe si B ata ayah gobnyan nyang ka meuninggai. Seudangkan waréh lhée cit, mak, aneuëk agam, aneuëk inong. Meunyoe bak dakwa honda bak jaroe gob ata ayah gobnyan bunoe, hana saksi, geualihkan keupada sumpah mudda'a alaih. Meunyoe hana saksi rot mudda'i, nyan meunyoe lhée waréh meusumpah tiga sapo. Bak surah qasamah nyang hak meusumpah 50 goe, posisi 50 goe sumpah lagée sigoe bak masalah laén. Meunyoe bak masalah laén meusumpah lhée droe ureuëng sigoe sapo, bak masalah nyoe pih qasamah meusumpah waréh 50 goe sapo. Geutinjau rot segi posisi meusumpah 50 goe lagée sigoe meusumpah dikon masalah qasamah. Dan bermula perbedaan dengan bahwa sungguh satu kali bersumpah itu tidak boleh dibagi-bagikan. Perbedaan itu nyata, zahir. Qaulin nyang geupeugah payah meusumpah 50 goe sapo laén. Karena pendapat nyang kuat geuyue bagi. Qaulin nyang peugah 50 goe sapo geukiaskan keupada sumpah nyang kon bab qasamah, meunyoe ramé ureuëng, sigoe sapo jeuet meusumpah. Rupanya pendapat qaulin nyang yue meusumpah maséng-maséng 50 goe, geukias keupada kon masalah qasamah, sigoe sapo meusumpah, nyan kias ma'al fariq. Kias ma'al fariq huköm jih laén. Teuh wajah parak, meunyoe 50 goe kan jeuet tabagi, lagée ceurita bunoe, lhée waréh hak geumeusumpah teukeudi udeb droe geuh sidroe geuh 50 goe. Jinoe ka maté, tinggai waréh lhée droe bagi-bagi. Meunyoe meusumpah sigoe han jeuet tabagi. Hana surah meusumpah sikhan. Meusumpah harus sigoe. Berarti meunyoe masalah nyang kon qasamah, watée ka trok bak tingkat payah meusumpah, meunyoe ramé ureuëng meusumpah, sigoe sapo. Meunyoe bab qasamah, hak meusumpah 50 goe, nyan kon 50 goe sapo watée ka ramé waréh, geubagi 50 nyan meunurot kadar cok pusaka. Dan jikalau enggan salah satu daripada dua orang waris, niscaya meusumpahlah waris yang lain akan 50 goe dan mengambil ianya waris yang lain akan jatahnya. Bunoe tanyoe teukeudi lhée droe waréh. Dalam kitab nyoe geuteukeudi sidroe ureuëng na waréh dua droe. Ureuëng nyan ka meuninggai, hak geumeusumpah kareuna bab qasamah 50 goe. Sidroe han geutem, ilôn nyang bék meusumpah. Ka hana ibi keu lôn ka geutan nyoe. Nyang sidroe teuk geutem. Nyan nyang ureuëng tem meusumpah. Peue geusumpah, meungesumpah 50 atau 25? Nyan meunyoe lagée nyan keujadian, 50 goe payah meusumpah lé ureuëng nyang tem. Óh lheueh geumeusumpah, jatah gobnyan daripada diat, miseue meunyoe dua geuh agam bandua, siteungoh sapo, jeuet cok unta 50 boh. Meunyoe na lom waréh nyang meutamah, ka lheueh bab peurai dih, padub jatah gobnyan daripada pusaka. Nyoe dumnan keuh jatah gobnyan daripada diat. Dan jikalau gaéb salah satu daripada dua droe waréh, bunoe na han geutem. Sidroe tem, sidroe hana. Nyang tem meusumpah 50 goe dan cok diat kadar pusaka. Nyoe hana igampông. Nyan kalimat gaéb inoe tacicok ilée arti di luar sur. Boh musafah kasar, boh kon. Na cit makna gaéb hana hadir bak majlis huköm. Pat geusidang kantô hakim, hana geuh inan sidroe. Sidroe na, sidroe hana. Kareuna kon makna gaéb mandum jak musafir, teugantung pat geutuléh. Meunyoe geutuléh seumayang jeunazah gaéb, nyan keu gaéb jih, nyan hana meucéh di luwa sur. Geutafsir makna gaéb bak seumayang jeunazah gaéb masyaqqah hudur, walaupun dalam balad, nanggroe cukup luwah, lagée nanggroe Madinah. Nyoe Madinah jameun masa Nabi, luwah that. Trok lam glé keudeh na ureuëng duek. Na ureuëng meuninggai di saboh teumpat. Meunyoe geujak, kareuna jameun keundaraan hana, ngon tapak susah. Nyan walaupun dalam gampông ureuëng meuninggai, jeuet seumayang jeunazah gaéb. Nyan hana peue neujak peugah, surah keu ureuëng nyang na jeuet geuh kalimat gaéb musafir. Lagée gaéb wali jeuet. Gaéb wali kan dua marhalah, baru jeuet bertindak wali am. Di laén, nyoe hinoe sang nyang leubeh cocok hana hadir bak majlis huköm. Hana geujak u kantô, walaupun na i rumoh, i gampông, i rumoh, geuéh keudroe. Kiban geuneuk putus huköm lé hakim, padahal di antara waris na nyang hana hadir. Nyan keuh nyang peugah inoe. Jikalau gaéblah salah satu daripada dua droe waréh, artinya sidroe hadir u kantô, bak kantô, sidroe teuk hana. Halafal akharu. Niscaya meusumpahlah nyang laén, artinya nyang na hadir bak majlis huköm, khamsina, payah 50 cit. Sidroe meusumpah laju 50 goe, wa akhadha hissatahu, dan mengambil ia akan jatahnya. Jatah geukalon meunurot bab peurai. Teukeudi tapeurai harta ureuëng nyang ka meuninggai, padub meurumpok gobnyan. Nyang jinoe diat. Diat nyang dibayeue lé si mudda'a alaih keupada waris mudda'i. Lagée jatah peurae harta. Pakon payah 50, dam deh meunyoe dua gobnyan agam lom, kan bagi dua ju sumpah 25 sapo, hanjeuet. Li'annal khamsina hujjah. Karena bab-bab qasamah, meusumpah 50 goe nyan keterangan ataupun lagée manzilah saksi. Meunyoe saksi dua droe. Bab qasamah, meunyoe meusumpah 50 goe, sidroe ureuëng pih 50. Baru jeuet geucok. Meunyoe meusumpah 25, gohlom seb, lagée bak teumpat geusyarat saksi dua droe baru na sidroe. Wa illa, dan jika tidak mau bersumpah yang hadir, nyang na di majlis hukum di kantô han geutem, sidroe hana hadir, sidroe hadir tapi han geutem. Sabar ianya yang hadir demi orang yang belum hadir. Ka kheueh hana putôh huköm watée nyan, peue ikheun inoe, itunda, sidang ditunda, preh hadir sidroe teuk. Hatta yahdura, na treb geusaba sehingga hadir ianya yang ghaib. Watée ka hadir, bersumpah ianya yang hadir sertanya yang ghaib akan barang yang khusus ianya barang akannya yang hadir. Meunyoe ka na bandua ka beurubah lom, kon 50 sapo, 25. Jadi meunyoe surah sidroe nyang na, sidroe teuk hana, meusumpah 50 goe untuk cok jatah ureuëng nyang na hadir. Tapi meunyoe ka na bandua, ureuëng nyang ka na hadir han geutem, nyan ka kheueh preh hadir sidroe teuk. Watée ka hadir sidroe teuk hana payah 50 goe sapo, masing-masing 25. Cok jatah droe masing-masing. Dan jikalau hadirlah yang ghaib sesudah meusumpahnya yang hadir, niscaya bersumpah ianya yang ghaib 25, sama seperti barang jikalau ada yang ghaib itu hadir. Nyoe nyang kacau bacut. Phon hadir sidroe bak majlis huköm, siap untuk bersumpah. Kareuna hana ngon lom, sidroe teuk hana hadir, meunyoe ingin geuneuk cok jatah gobnyan payah meusumpah 50 nyang ka hadir. Lheueh geumeusumpah nyang ka hadir 50, hadir nyang gohlom hadir bunoe. Nyan di gobnyan hana payah 50 lé, seb 25 mantong. Kareuna deungon meusumpah nyang hadir 50 goe ka teudong hujah untuk jeuet cok hak. Nyang 25 nyoe jatah droe geuh ureuëng nyang hadir dudoe. Dan jikalau adalah waris itu tidak menghabiskan harta pusaka, niscaya bersumpah ianya waris 50 kali jih. Dalam bab peurae, na óh watée keujadian lheueh tabagi mantong tinggai harta. Nyan bak surah lagée nyan teujadi meusumpah qasamah, padum goe payah meusumpah waréh, seudangkan harta hana habéh ureuëng nyan cok, na hak baitul mal. 50 goe cit. Waréh nyang hana habéh cok harta untuk cok jatah gobnyan, 50 goe payah meusumpah. Nyoe na contoh, maka pada seorang isteri dan seorang anak perempuan, bersumpahlah isteri 10 dan anak perempuan 40. Kon sidroe-droe 50 rupanya. Beuna jumlah sumpah 50 goe antara padum-padum droe waréh, walaupun harta hana habéh ureuëng nyan cok pusaka, na tinggai. Aneuk inong seuperdua. Peurumoh lantaran ureuëng maté na keubah aneuk seuperdelapan. Seuperdua ngon seuperdelapan hana habéh. Cara cari beumeupeue ilée masalah lapan ngon dua, tadakhul. Tinggai lapan. Seuperdelapan daripada lapan, satu. Seuperdua dari lapan, empat. Limong habéh. Lhée tinggai. Nyan meusumpah peurumoh 10 goe, kareuna gobnyan jatah bacut sagai, seuperdelapan daripada 100 boh unta diat. Aneuk inong kareuna siteungoh jatah jih, meusumpah 40 goe. Dan bermula pendapat yang muktamad itu bahwa sungguh sumpah mudda'a alaih dengan tidak ada keterangan, dan sumpah yang dikembalikan daripadanya mudda'a alaih ateueh mudda'i, ataupun sumpah yang dikembalikan dengan sebab enggan mudda'i. Ho geukeumbalikan di ateueh mudda'a alaih beserta los, dan sumpah beserta seorang saksi itu 50 kali. Karenanya sumpah tersebut itu sumpah darah. Nyang ka lheueh tanyoe peulajari di likot masalah kasamah, hana saksi daripada pihak ureuëng dakwa meusumpah 50 goe. Meunyoe ka meuninggai, na waréh bagi-bagi. Na nyang hadir, na nyang hana hadir nanti. Jinoe masalah dakwa darah cit, masalah kasamah cit, tetapi na kombinasi di antara saksi dengan sumpah. Saksi na sidroe, nyan na payah meusumpah 50 goe atau 25 mantong, kareuna na saksi sidroe. Nyan nyang geuneuk bahas di sinoe. Tacok nyang peurtama ilée, kareuna watée ka le-le masalah tapeuglah saboh-saboh. Pendapat nyang kuat bahwa sungguh sumpah mudda'a alaih dengan tidak ada keterangan itu 50 kali. Jinoe sidroe ureuëng geudakwa pembunuhan kepada ureuëng saboh gampông nyang hana keterangan, nyang na cit meurumpok manyét bak binéh gampông, geutudoh ureuëng gampông nyan po. Han geutem meusumpah mudda'i. Kareuna lôn teukeudi surah bunoe undang-undang droe mudda'i saksi, mudda'a alaih sumpah. Di masalah kasamah mubalek, mudda'i meusumpah 50 goe. Nyoe han geutem. Ureuëng nyang dakwa pembunuhan terhadap saboh masyarakat, geudakwa masyarakat desa kareuna meurumpok manyét bak binéh desa nyan, han geutem meusumpah. Óh han geutem meusumpah mudda'i, geukeumbalikan keupada mudda'a alaih. Bak masalah kasamah, meunyoe mudda'i han geutem meusumpah, rad keupada mudda'a alaih 50 goe cit. Lagée teukeudi geutem meusumpah mudda'i 50 goe, han geutem, keumbalikan sumpah keupada mudda'a alaih 50 keue cit. Nyang ka saboh. Nyang keudua, sumpah dikembalikan daripada mudda'a alaih, ateueh mudda'i. Ka hak peusumpah mudda'a alaih 50 goe, han geutem, geukembalikan kepada mudda'i 50 cit. Ataupun sumpah yang dikembalikan dengan sebab enggan mudda'i ateueh mudda'a alaih beserta los. Na keterangan sumpah na manyét meurumpok bak binéh gampông, geutudoh ureuëng gampông nyan poh. Mudda'i han geutem meusumpah, geukeumbalikan keupada mudda'a alaih beserta na keterangan 50 goe cit. Saboh teuk yamin ma'a syahid. Di masalah kasamah na ureuëng kalon sidroe sibagai saksi, han seb kombinasi deungon sumpah. Sumpah nyang kombinasi deungon sidroe saksi bak masalah kasamah 50 goe cit. Sedangkan di masalah-masalah nyang laén nyang kon kasamah, sidroe saksi kombinasi deungon sigoe meusumpah. Bak masalah nyoe teutap kombinasi deungon 50. Pakon? Karena 50 adalah sumpah darah. Khusus bak masalah dakwa pembunuhan. Sumpah darah nyan ka jeuet keu saboh istilah dalam ilmu fikih, meusumpah pada dakwa pembunuhan. Pakon geuseubut darah? Karena kebiasaan di saat terjadinya pembunuhan na darah, kheun teuk yamin, yaminud dam, sumpah darah. Padahai watée tapeuleueh sumpah karena pembunuhan yang biasanya terjadi pembunuhan na teubiet darah. Nyan pendapat yang muktamad, kombinasi saksi, sumpah rot tetap 50. Dan bermula kaul yang kedua, bunoe dikeue hana geutanda, hana geutanda azhar masyhur, tateupeue bak kheun qaulus sani, qaulul awal, kaul Imam Syafi'i. Yaminu wahidatun fil arba'. Pendapat yang kedua, satu kali bersumpah pada peuet boh surah. Surah pertama mudda'a alaih, surah yang kedua sumpah rot ateueh mudda'i, surah keulhée enggan mudda'i geukeumbalikan keupada mudda'a alaih. Surah keupeuet kombinasi sumpah deungon sidroe saksi, saboh sumpah hana 50. Pendapat mukabil. Li'annaha laisat mimma warada fihi nassu bil khamsin. Karena peuet boh surah dilikot kon ianya peuet boh surah daripada barang yang warid padanya barang oleh nas, tulisan secara sareh dari Imam Syafi'i dengan 50 goe meusumpah. Alasan kaul yang kedua, hana nas dari kitab Imam Syafi'i di peuet boh surah nyan geuyue meusumpah 50 goe. Maka geucok keusimpulan sigoe mantong. Alasan pendapat muktamad, hanjeuet sigoe karena masalah-masalah dakwa darah. Nyoe dakwa darah, sumpah darah, sumpah pembunuhan, tetap 50. Dan sabit pada masalah yang pertama dari peuet boh masalah itu na pendapat. Tariqah inoe kon tarekat suluk, kon tarekat halu na. Pendapat. Karena ureuëng nyang berpendapat berkelompok kon sidroe geukheun tariq. Hanjeuet geutanyoe nyang na jeuet teuh tariq jalan. Oh, berarti nyoe ureuëng dong-dong bak jalan berpendapat lagée musim demo, kon. Pendapat laju. Cuma karena ramé ureuëng nyang lagée nyan pendapat geukheun tariqah. Saboh jalur. Jalur bak masalah nyang pertama, na ulama dalam saboh jalur pendapat geukoh dengan pendapat yang pertama, khamsun. Hanya satu pendapat, tidak dua. Khilaf tariq terjadi bak hikayah pendapat imam adakala ashabil wujuh. Na ureuëng tanyong bak saboh kelompok daripada murid Imam Syafi'i, masalah teukeudi mudda'i bak masalah sumpah darah, han geutem meusumpah geukeumbalikan keupada mudda'a alaih. Meunurot droeneuh nyang ka neubeuet, nyang ka neupeulajari huköm fikih, padum geupayah meusumpah? Kheun rombongan nyang pertama, kamoe 50. Titik. Titik nyan katék. Hanya satu pendapat Imam Syafi'i, 50. Nyan meunyoe geunakal pendapat imam, karena dua boh surah inoe khilaf tariq. Nyan pendapat Imam Syafi'i, saboh. Surah nyang keudua, ashabil wujuh, na tingkatan lagée sahabat Nabi cit. Na nyang ronde pertama, tingkat aneuëk. Na ronde nyang keudua, tingkat cucoe. Oh, ka salah. Ronde pertama tingkat bapak, lagée Abbas, Umar. Ronde nyang keudua tingkat aneuëk, Ibnu Umar, Ibnu Abbas. Ashabil wujuh lagée nyan cit. Makna ashabil wujuh, ureuëng peuna pendapat nyang hana bak Imam Syafi'i. Ashab, orang yang memiliki, wujuh pendapat, kon muka. Pat geupeuteubiet pendapat lé ureuëng nyan meunyoe hana pendapat Imam Syafi'i. Adak meulagée nyoe mandum dah hana karu. Itanyoe ulok-ulok, ka lheueh na lam kitab, ka lheueh na ulama laén peugah, peugah lom itanyoe. Nyoe hinoe ulok-ulok. Ashabil wujuh, sahabat Nabi, ashabil wujuh, murid senior Imam Syafi'i han. Meunyoe ka na pendapat imam, geuseungab laju. Oh, na ureuëng tanyong, lagée nyoe pendapat imam. Hana geuijtihad lé ashabil wujuh. Barô geumeu'en ashabil wujuh meunyoe hana pendapat imam. Meu'en gobnyan pih kon bak ayat dan hadis, bak nas nyang ka na mungkin hampir serupa masalah geukias, adakala bak kaedah Imam Syafi'i nyang na dalam kitab Asybah wan Nadhair. Nyan payah beujeuet beuna di luar kepala surah nyan. Bék pike tanyoe ashabil wujuh nyan pih cot iku gobnyan, adak ka na nas Imam Syafi'i geupeugah meunurot lôn lagée nyoe, nyan hana. Ta'adub, na peulihara adab lagée ashab Nabi deungon Nabi. Meunyoe ka na geupeugah lé Nabi, hana geupeugah lé sahabat, ikot mantong lagée Nabi peugah. Na masalah kadang-kadang hana bak Nabi, nyan barô geumarit. Lagée cuntoh, jamak kasar hana dali nyang kuat dari perbuatan Nabi. Geucok pendapat Ibnu Umar dan Ibnu Abbas. Kalon dalam Mahli bak jilid pertama. Lheueh nyan geukomentar lom hinan. Misal keduanya Ibnu Umar dan Ibnu Abbas tidak akan memperbuat sesuatu lebih-lebih masalah hukum apabila tidak tauqif, ibarat hinan, tauqif, illa an tauqifin. Geutafsir di dalam makna tauqif, deungoe atau kalon Nabi peubuet. Bahkan Saidina Umar Boh timon brôk, han geupajoh. Pakon? Hana geutu'oh Nabi pajoh antara plah ngon kok. Kan sepele masalah. Masalah eumpeuen, kan taat laju kon ata ka haleue. Tapi han, hana geutu'oh Nabi pajoh. Masa taraweh 20 galak-galak ganyang geujak peugöt, ata hana bak Nabi. Nyan pikeran paleng paneuk. Utak lagèe utak udeueng. Keu jeuet meunan takheun ka ilap ka beungèh. Hana tateubiet sigoe-goe jurusan nyan, hana mangat soe teuh. Nyang bak anggap droe ka hayeu that. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim, "Shalla bina." Até tabeuet geutanyoe ka kon mandum. Ipeungeut geutanyoe, nyang keu jeuet payah beuet. Peue ka lôn peugah tanyoe, droe lé. Peue jeuet ka meucabeueng. Tarék gata gohlom jeulaih. Dari makna tarék, rombongan. Rombongan, karena hinoe bak masalah mazhab han jeuet han beuna dua rombongan. Rombongan nyan geukheun tarék. Saboh rombongan lagèe hinoe hanya satu pendapat imam. Meunyoe nyan na pendapat imam. Meunyoe hana pendapat imam, hanya satu pendapat ashabil wujuh yang senior. Geuhikayah lé ureueng nyang junior, nyang agak dudoe, nyang teutap ubit-ubit. Saboh tarék teuk, miseue na ureueng tanyong, kiban pendapat ureueng droeneuh, kon sidroe geuh, ramé, teuntang masalah sumpah mudda'a alaih, nyang watèe mudda'i han geutem meusumpah. Peue 50 peue sigoe. Nah, kheun ureueng nyoe, meunurot kamoe, na dua pendapat. Soe po pendapat bèk tuwoe lagèe bunoe cit. Adakala Imam Syafi'i, adakala ashabil wujuh nyang dudoe geuceurita lé ashabil wujuh nyang awai geuceurita lé ureueng nyang dudoe. Kana dua boh tarék. Nyan meunyoe khilaf geutanda deungon mazhab dalam matan Minhaj lom. Bak teumpat laén gohlom teuntèe, ka jeulaih ilèe meunyoe bak teumpat laén geutanda deungon al-mazhab kuat. Hana musti teujadi khilaf tarék. Meunyoe dalam matan Minhaj, han jeuet han. Pakon? Bak khutubah, "Wa haitsu aqulu al-mazhab, fahuna khilafun tariq," satu qata', satu khilaf. Haitsu zaraf makan, taqyidiyah. Watèe tasurah, haitsu aqulu, bak matan Minhaj, khutubah, sekira-kira aku berkata, Nawawi, di sini, dalam matan Minhaj, watèe ka jeuet, haitsu zaraf makan taqyidiyah. Pat laén urusan ureueng laén kheun Nawawi ka urusan lôn. Nyan urusan lôn hinoe lam matan Minhaj. Nyoe lôn kheun mazhab nyan hinan khilaf tarék. Makna tarék, lagèe lôn jelaskan bunoe, ada sekurang-kurangnya dua rombongan orang yang menyatakan pendapat. Satu qata', satu khilaf. Le lom jeuet, nyang han jeuet kosong dari dua tarék. Dan ingat lom, pendapat nyang geuhikayah na dua cit, adakala imam, adakala ashabil wujuh nyang terdahulu. Dan sabit pada yang pertama, masalah yamin mudda'a alaih bila lausin khamsuna. Mudda'a alaih han geutem sumpah mudda'i, geutulak keupada mudda'a alaih 50 cit. Qati'ah, hanya satu pendapat. Geupeugugur ianya Nawawi akan tarék qata' daripada Raudhah. Kitab Raudhah karangan Nawawi cit, tapi hana geuseubut tarék qata' nyan dalam kitab Raudhah. Wa fi salisah, pada masalah yang ketiga, yamin mardud ateueh mudda'a alaih beserta laus. Mudda'i han geutem meusumpah, tapi na los, na keuteurangan. Keuteurangan hinoe meurumpok manyét bak binéh saboh gampông, geutudoh ureuëng gampông nyan poh. Nyan óh watée han geutem sumpah mudda'i, geukeumbalikan sumpah keupada mudda'a alaih, 50 goe cit. Nyan surah nyang keulhée na tariek qata' deungon nyang peurtama, hanya satu peundapat, yaitu 50. Hana yamin wahidah. Hiyar rajihah, dianya tariek qata' bak masalah keulhée, itulah nyang muktamad sebenarnya. Bak masalah keulhée muktamad tariek qata'. Fa qauluhu al-madhhab lil majmu'. Maka bermula katanya Nawawi, wal madhhabu bunoe geutanda dengan mazhab, itu bagi majmu'. Makna majmu' masalah peuet boh. Nyang na khilaf tariek bak dua boh masalah. Masalah pertama dan masalah ketiga. Jadi, tulisan al-madhhab dalam matan Minhaj kon ban peuet boh masalah khilaf tariek, hanya dua, pertama dan ketiga. Nyan kheun taghlib. Geutaghlib karena na dua boh masalah nyang khilaf tariek, geupeusigoe peugah laju. Meunyoe hana tatu'oh baca, hana syareh, sang-sang ban peuet boh masalah khilaf tariek. Dan nyang kuat tariek qata'. Rombongan nyang menghikayah hanya satu pendapat, hana dua, nyan nyang kuat. Idéh lam khutubah ka geupeugah, nyang kuat kon musti tariek qata'. Nyang kuat daripada khilaf tariek adalah teuh nyang kuat dalil. Hana musti tariek qata' dan kon biasa tariek qata'. Nyang kana keuputusan nyang kuat dalil nyan pendapat nyang kuat. Keubeutulan bak masalah pertama dan masalah keulhée nyang kuat dalil tariek qata'. Dan wajéb deungon keujadian qasamah, yaitu na peumbunohan nyang teutudoh ureuëng ramé saboh gampông, meusumpah mudda'i 50 goe. Ka teujadi, ka meusumpah 50 goe. Seudangkan peumbunohan teusalah dan seurupa seungaja. Peumbunohan nyang teujadi kon peumbunohan seungaja, teusalah dan seurupa seungaja. Oleh peue wajéb diet di ateueh aqilah. Rupanya saban teuntang peumbayaran diat nyang wajéb ateueh ureuëng teumupoh meunyoe amdun, meunyoe khata' dan syabah amad, saudara nyang tanggong diat. Nyoe hinoe lagée nyan cit. Walaupun masalah qasamah, masalah meusumpah 50 goe, meunyoe ka lheueh meusumpah nyang bayeue diet aqilah. Mukhaffafah, ringan pada yang pertama dan diberatkan pada yang kedua. Nyoe sang pendapat diringankan pada pendapat yang pertama, mazhab, dan ditaghlidkan, diberatkan pada masalah pendapat yang kedua. Meunyoe meusumpah 50 goe, diet ringan. Bak meusumpah sigoe, diet brat, kama taqaddam. Ka meubalek nyang kon. Ringan pada yang pertama, yaitu khata'. Ditaghlid pada yang kedua, yaitu syabah amad. Bék hana salah, meunyoe diet nyang ringan hana nyang ulu. Diet nyang brat payah beuna nyang ulu 50 boh. Ka geuhon bak tamita. Kembali awal kepada khata', Sani kepada Sabah Ahmad. Wa fil amdi alal muqsam alaih. Dan wajiblah dengan sebab qasamah pada pembunuhan sengaja. Ho wajib atas muqsam alaih, ateueh ureuëng nyang dibagikan diat di atasnya barang. Atau nyang tertuduh kon akilah, kon saudara. Ureuëng nyang tertuduh, ureuëng nyan bayeue diet 50, 100 boh karena pembunuhan sengaja. Wala qisasa fihi fil jadidi, dan tidak ada qisas padanya pembunuhan sengaja pada kaul jadid. Nyoe lagée nyoe teujadi, ureuëng manyét meurumpok bak binéh gampông, tatudoh ureuëng ban saboh gampông ureuëng poh, nyan tueng bila hana surah inan. Nyang na diat, walaupun pembunuhan sengaja. Dan pada pendapat kadim, nyang kheun kadim, pendapat Imam Syafi'i watée gobnyan hana lé di Baghdad. Kon ka tamong Mesir. Hana lé di Baghdad, boh ka trok u Mesir, boh gohlom. Kadang na geudong di Makkah meupadum thon dang-dang geujak u Mesir. Nyan pendapat, oh, ka salah lagoe. Pendapat kadim mantong di Baghdad. Imam Syafi'i, meunyoe ka geuteubiet, hana lé di Baghdad, boh ka trok u Mesir, boh gohlom, jadid. Nyoe pendapat mantong di Baghdad Imam Syafi'i, fihi qisasun. Sabit padanya sengaja, itu qisas. Meunyoe pembunuhan nyang didakwa lé mudda'i pembunuhan sengaja, keunong qisas ateueh muqsam alaih. Keusoe geumeusumpah 50 goe bunoe ateueh ureuëng nyan, keunong qisas watée lheueh meusumpah 50 goe. Kama fi ghairil qasamati, beralasan Imam Syafi'i watée mantong di Baghdad, seperti barang pada bukon qasamah, dakwa biasa, kon dakwa dam. Meunyoe pembunuhan sengaja tadakwa, keunong mudda'a alaih. Inoe lagée nyan cit. Cuma teukeudi na ureuëng tanyong, keupeue le that peundapat? Kon geuseumiké beuseb laju, oh ka seb geuseumiké baru geupeuteubiet peundapat. Adakala ngon geupeugah, adakala ngon geutuléh kitab. Jawaban jih, terhadap ureuëng mita huköm dalam Quran dan hadis, yaitu para mujtahid mutlak, oh ka geuteumeung wajéb geupeugah laju keupada umat, nak jituoh beuramal. Meunyoe geugantung hana geupeugah-peugah ilée dan seb geuseumiké, meuploh thon kadang umat hana jituoh beuramal, kosong huköm, hanjeuet. Kiban ka meurumpok huköm, peugah laju. Singoh watée geukoreksi, geuteuliti, meurumpok dali nyang kon lagée huköm nyang ka lheueh geupeugah, geupeugah laén teuma. Ureuëng nyang ka beuramal lagée nyang ka lheueh geupeugah, ka sah. Keu geutanyoe, ikhtilafu ummati rahmatun. Dengan berbedanya pendapat. Ummati nyan am makhsus. Kalimat ummati umum roh geutanyoe, tapi tertentu kepada para mujtahid, karena nyang jeuet peuteubiet pendapat dari ayat dan hadis para mujtahid mutlak, rahmat bagi geutanyoe. Na phui, na geuhon. Meunyoe geuhon, tadong bak phui. Teutapi na tata tertib pendapat laén, na nyang hanjeuet tadong, lagée mukabil sahih dan mukabil masyhur. Mukabil azhar, mukabil asah, jeuet. Hadis laén nyan laén lom. Hadis laén nyang hanjeuet keu hujah untuk tapeudong huköm. untuk tabeuramal asai na meutuléh mantong ka jeuet, walaupun lam ibarat kitab. Lagée contoh seumayang-seumayang sunat dum nyang hana hadis, bahkan na ureuëng peugah bid'ah, asai na ureuëng peugah jeuet ka jeuet untuk tabeuramal, mencari kelebihan amalan. Nyang han jeuet hadis laén keu hujah untuk peusubut huköm. Ya, jeuet. Wa farraqal awwalu bidha'fiha. Geuparak lé peundapat peurtama nyang geupeugah meunyoe sengaja hana kisas, geusabankan deungon kon dikadim, geusabankan deungon kon kasama. Bak pembunuhan biasa kan kisas ilée wajéb. Meunyoe na ipeumeu'ah baru berpindah kepada diat. Nyan peundapat kadim nyang geupeugah keunong kisas bak kasamah lagée kon kasamah laén, karena kias ma'al fariq. Teuh parak jih, wa farraqal awwalu bidha'fiha. Geuparak oleh pendapat yang pertama yang peugah hana kisas dengan laéhnya pendapat yang peugah keunong kisas, yaitu kadim. Dan jikalau didakwa ianya seseorang akan sengaja dengan na keterangan di ateueh lhée droe ureuëng yang hadirlah oleh salah satu daripada mereka itu lhée, niscaya bersumpah ianya seseorang ateuehnya dakwa akan 50 goe meusumpah dan mengambil ia akan sepertiga daripada diat. Sidroe ureuëng geudakwa pembunuhan sengaja, na los. Los inoe meurumpok manyét di binéh saboh gampông nyang teutudoh ureuëng gampông nyan. Ala salasatin nyang keunong dakwa lhée droe ureuëng sagai, kon ban saboh gampông. Yang hadirlah oleh salah satu daripada mereka itu lhée. Nyan lagée bunoe surah, hadir bak majlis huköm, di teumpat geuputuskan huköm lé hakim antara lhée droe mudda'a alaih nyang na hadir sidroe. Nyang kiban ureuëng dakwa bunoe, cara nak jigeucok diat. Bersumpah ianya orang yang mendakwa ateueh salah sidroe nyang na hadir 50 goe dan mengambil ia akan sepertiga daripada diat. Lhée droe mudda'a alaih hadir sidroe bak majlis huköm, nyan mudda'i nak jigeucok diat sepertiga bak ureuëng nyan meusumpah payah 50. Mungkin ilat lagée ilat ilikot, sumpah darah. Maka jika hadirlah yang lain, lheueh geumeusumpah gobnyan 50 goe, ka jeuet geucok sepertiga diat, ka trok ureuëng nyang keudua daripada lhée droe ureuëng mudda'a alaih. Bersumpah ia di atasnya akan 50 kali, sama seperti yang pertama, dan pada satu kaul 25. Ka khilaf bak kadar meusumpah, karena phon ka lheueh 50. Pendapat nyang kuat 50 teuk untuk ureuëng nyang keudua. Pendapat laén 25 mantong, ka lheueh na 50 phon bunoe. Kama lau kana hadiran, seperti barang jikalau ada ianya akhar itu hadir, hadir dua droe phon kon, 25 sapo meusumpah. Yahlifu alaihima khamsina, bersumpah mudda'i ateueh dua droe ureuëng 50. Berarti 25 sapo. Kheun Rafi'i dalam kitab Al-Muharrar dan lainnya, bahsan hal keadaan Rafi'i membahas hazal khilaf, akan ini berbeda pendapat 50 dengan 25, Jika tidak menyebut ianya, jika tidak menyebut ianya ureuëng meusumpah akan ureuëng keudua dalam sumpah nyang telah terdahulu. Watée geupeusumpah, watée geumeusumpah phon, kana sidroe nyang hadir di antara lhée droe, hana geukheun, "Nyoe lôn sumpah 50 goe keu ureuëng nyang hana hadir." Geumeusumpah mantong 50 goe, hana geuteuntukan sumpah geuh nyan keu soe, seucara zahir keu ureuëng nyang hadir mantong. Eunteuk hadir laén ka payah meusumpah lom. Nyan ban geubahas oleh Rafi'i dalam kitab Muharrar dan lainnya. Ini khilaf antara meusumpah 50 goe dan 25, jika tidak ada ianya ureuëng meusumpah, geuseubut ia ureuëng meusumpah akan ureuëng nyang keudua dalam sumpah nyang telah lalu 50 goe. Wa illa, artinya, dan jika ada ianya mudda'i atau ureuëng bersumpah menyebut ia akannya ureuëng keudua dalamnya sumpah yang telah lalu, maka sepatutnya dipadai dengan satu kali bersumpah 50 goe. Dasar di ateueh sah qasamah pada watée hana trok lom mudda'a alaih bak majlis hukum. Watée meusumpah 50 goe phon, padahai di antara lhée droe ureuëng nyang jeuet keu mudda'a alaih sidroe baru lahé. Lahé. Sidroe baru hadir. Geumeusumpah kheun, "Nyoe lôn meusumpah jinoe 50 goe kon keu ureuëng nyang ka hadir mantong, keu ureuëng nyang gohlom hadir." Nyan na peundapat meunyoe lagée nyan geukheun, hana payah meusumpah lé watée trok mudda'a alaih nyang sidroe teuk. Wa huwal asah, dan dianya sah meusumpah hana hadir mudda'a alaih mandum, peundapat nyang muktamad, sama seperti mendirikan saksi. Kon masalah qasamah, masalah dakwa biasa, keunong dakwa ateueh dua droe ureuëng, nyang ka hadir sidroe, geupeudong saksi untuk masalah nyang geudakwa nyan, padahai mudda'a alaih sidroe baru hadir. Saban ka sép sigoe. Dan bermula mukabil nyang asah itu, itu pendapat, wajah pendapat yang mendhaif ia akan qasamah. Han saban bayyinah ngon qasamah. Meunyoe saksi dua droe ureuëng, nyoe sumpah walau ka 50 goe, nyang namun posisi sumpah 50 goe laén meumandang deungon saksi dua droe ureuëng. Jadi, han jeuet tapeusabe. Nyang kias jih nyan, asah keu kias. Geukias meusumpah 50 goe lagée peudong saksi. Geujaweueb lé peundapat mukabil asah, qasamah, walaupun troh 50 goe payah meusumpah, posisi jih meumandang deungon dua droe ureuëng saksi laén. Wasalis, peundapat nyang keulhée, ureuëng. Masalah ureuëng lhée droe bunoe. Nyan ureuëng keudua lagée nyan. Dan bermula ureuëng nyang keulhée, apabila hadir ia dikiaskan dengan orang yang kedua pada ma yang telah disebutkan padanya orang yang kedua. Ureuëng keudua bunoe hana hadir. Meunyoe ureuëng phon watée geumeusumpah na geukheun, "Lôn meusumpah kon keu ureuëng nyang hadir mantong," na dua droe ureuëng teuk nyang gohlom hadir, keu ureuëng nyan dua droe teuk. Nyan meunyoe na geukheun lagée nyan, hana payah peusumpah lé watée hadir ureuëng nyang keulhée, saban lagée ureuëng nyang keudua. Meunyoe hana geukheun lagée nyan, payah meusumpah. Na peundapat 50 sapo, na peundapat 25. Dan bermula si man yang dimustahak ianya man akan badal dam. Nyang kalon bunoe yamin dam. Nyoe badal dam. Tuduhan pembunuhan yang seharusnya kisas meunyoe sengaja. Jinoe kon sengaja. Adakala nyoe sengaja dipeumeu'ah ateueh diat lé ahli waréh. Adakala khata dan syabah amad, nyan phon kon diat. Na ureuëng nyang beurhak cok diat, nyang geuhinoe geutuléh badal dam. Meunyoe dam, kisas yang seharusnya. Cuma karena pembunuhan kon sengaja, adakala nyoe sengaja ka ipeumeu'ah, bayeue diet mantong, adakala pembunuhan phon kon diet, khata dan syabah amad. Min warisin, pane man daripada waris. Au sayyidin, atau sayyid nyang maté lamiet. Ya, bak surah waris nyang meuninggal muwaris. Walau dianya man itu mukatab, karena terbunuh hambanya mukatab. Oh, ka tinggai. Uqsima, dan bermula si man yang dimustahak ia man akan geulantoe kisas, yaitu diat, uqsima, niscaya disumpahkan akan ia man. Bunoe meunyoe bab qasamah, na ureuëng tudoh, geukheun mudda'i. Meunyoe dakwa darah, bab qasamah dakwa darah, payah meusumpah 50 goe sumpah. Jinoe mudda'i hana lé, ka maté, na waréh. Waréh pun untuk meurumpok diat bak mudda'a alaih disumpahkan lagée muwaris nyang ka maté. Geubayan teuk pane man nyang mustahak badal dam nyang payah geupeusumpah, waréh atau said. Nyoe said dipoh lamiet, dibayeue dam, nyan keu waréh rhot payah meusumpah cit. Walaupun na ianya said itu mukatab, karena terbunuh hambanya mukatab. Lamiet ka geukitabah lé said, nyoe ka beda ngon lamiet biasa. Karena lamiet nyang ka geukitabah lé said na milék, walaupun milék dhaif. Artinya hana bebas tasaruf, hanjeuet meuseudeukah, hanjeuet wakaf, hanjeuet hadiah, hanjeuet hibah. Nyang jeuet tasaruf nyang mendatangkan keuntungan. Na laba nyan jeuet bloe peubloe, mencari keuntungan nak jeuet jiteuboh droe bak said. Nyoe jinoe lamiet mukatab nyan na dimiliki lamiet lom untuk dimeukat. Ipoh teuk lé gob secara los bunoe. Ipoh secara na keterangan meurumpok manyét bak binéh gampông, geutudoh lé said ureuëng gampông nyan poh. Nyoe said barô meurumpok badal dam, yaitu diat nyang akan dibayeue lé ureuëng gampông nyan teuk payah meusumpah 50 goe cit. Dan tidak disumpahkan akan saidnya mukatab. Bak mukatab nyoe na lhée droe ureuëng. Nyang phon peumilék si mukatab, nyan said. Nyang keudua, droe mukatab. Ngon said jih lamiet. Ngon lamiet nyang jih kuasai untuk bloe peubloe, jih said. Nyan, jadi mukatab na berfungsi ganda jih. Dari sisi ngon said droe jih lamiet, lamiet mukatab tapi ka tamah nan bacut teuk. Di segi na lamiet jih untuk ibloe peubloe, geukheun jih said. Nyan lamiet mukatab nyan ikut bersumpah untuk cok badal dam 50 goe. Kon said si mukatab. Karena ka peukheun kitabah rot jihad said lazim, rot jihad lamiet jaiz. Berarti lah said meunyoe ka geuangkat kitabah ngon saboh-saboh lamiet, geuyue mita péng sekian banyak untuk diteuboh droe nak merdeka, nyan hana lé urusan said. Ka istiqlal, tapi gohlom 100%. Milék na tapi dhaif. Nyan bak surah nyoe berarti mukatab meusumpah, kon said si mukatab. Bikhilafi ma idza qutilal abdul ma'dzun lah. Dengan bersalahan barang apabila dibunuh orang akan seorang budak yang diizinkan baginya budak. Meunyoe mukatab, nyan akad teuteuntu, kamita péng keu lôn jinoe dalam jangka dua goe bayeue kah meurdehka, nyan mukatab. Makzun lah, nyoe pat keudè barang ka peunoh, kah lôn idhin untuk meukat. Makzun lah. Tidak ada tebus. Hana teubusan. Ka meu'oh beda. Meunyoe mukatab, yue mita péng untuk teubôh. Makzun lah geuidhin meukat mantong. Péng keu sahé woe. Nyan hana saban. Meunyoe lamiet nyang geuidhin meukat mantong jipoh lé gob, teujadilah bab qasamah, nyan nyang meusumpah sahé. Karena hana istiqlal. Meunyoe mukatab ka istiqlal, lamiet si mukatab nyan jipoh lé gob, nyan kon sahé nyang asli nyang meusumpah mukatab. Karena nyan lamiet si mukatab nyang jipoh. Nyoe lamiet droe mantong sahé. Makzun lah mendapat izin untuk mita péng. Maka meunyoe ka berbeda hukum mukatab dengan makzun lah, maka bahwasanya sahé disumpahkan, bukan makzun lah. Kon lamiet nyang geuidhin meukat. Dan termasuk dalam barang nyang dimeukat, nanti dimeukat lamiet lom. Lamiet dimeukat lamiet lom. Lamiet nyang jimeukat nyan jipoh lé gob. Nyan nyang meusumpah kon lamiet nyang na idhin untuk meukat, sahé idéh. Karena hana istiqlal lom meunyoe makzun lah, meunyoe mukatab ka istiqlal. Dan bermula siman nyang murtad ia nyaman sebelum bahwa disumpahkan, maka bermula yang lebih baik ditakhirkan akan peusumpahnya supaya bahwa masuk Islam ia. Di antara waréh na nyang ka murtad. Sedangkan muwaris ureuëng nyan ka jipoh lé gob. Seharusnya payah meusumpah 50 goe sapo. Waréh nyang ka murtad tabiarkan, bék tapeusumpah dalam keadaan murtad, bah meunan ilée meusumpah waréh nyang laén ilée. Karena na harapan untuk tapancing na itamong Islam lom. Bai bayang-bayang jih seupeurlhée, seupeurlhée dari 100 boh unta, 33 boh leubeh lom. Meunyoe tamurtad, han geubi. Tatamong Islam, geubi, ha, pancing. Na itamong Islam lom, baru geupeusumpah. Karenanya, ureuëng murtad hana dipuara droe daripada sumpah nyang palsu. Adak ureuëng murtad sekalipun, meunyoe sumpah palsu, han jijeuet barang gaho. Keunong sumpah habéh teuh. Maka jika disumpahkan ureuëng murtad dalam masa riddah, sah peusumpahnya, ateueh peundapat mazhab. Nyang ka mazhab lom. Ureuëng murtad, teungoh murtad geupeusumpah, sah. Li'annal hasil bihi nau'u iktisabin lil mali. Karena yang kehasilan dengannya sumpah satu nau' mencari harta. Meusumpah ureuëng murtad geukira lagée jak u blang. Ureuëng murtad ijak u blang, ipula badé na hasé, kan sah miliki. Nyoe meunan cit untuk memperoleh jatah daripada diat, padub persen nyan lagée jak mita péng untuk meureumpok harta. Sah dimilik lé ureuëng murtad. Meusumpah dalam keadaan murtad pun sah karena hanya semata-mata untuk mencari keuntungan harta. Maka tidak ditegahkan murtad daripadanya meusumpah, maka tidak menegah daripadanya bersumpah oleh murtad. Kal ihtitab, lagée mita kayu bakar. Ureuëng murtad iék u glé, jak koh kayée, ka hana geutham, sah dimiliki. Adak na geutham nyan masalah tham nyan masalah laén. Peue uroe kheun nyan? Konservasi alam. Akibat takoh kayée nyan banjir nanggroe tu. Nyan laén surah. Nyang hinoe hasil nyang diperoleh melalui usaha jih nyang menurut agama geubolehkan, sah dimiliki. Kheun Rafi'i, ini pendapat masyhur. Berarti mazhab bunoe ka geuprotes nyan. Sebenarnya hana khilaf tarik, cuma pendapat masyhur daripada pendapat Imam Syafi'i. Dan dari Al-Muzani, dan dihikayah orang akan satu kaul mukharrat dan satu kaul mansus, annahu la yasihu, bahwa sungguhnya peusumpah dalam keadaan riddah itu tidak sah. Berarti na dua kaul. Nyang masyhur bunoe jeuet keu tarik qata', nyang dua boh kaul, saboh mukharrat, saboh mansus, nyan tarik khilaf. Makna kaul mukharrat leubeh rendah daripada kias. Masalah surah jih na dua boh. Saboh na geunas lé Imam Syafi'i. Saboh teuk hana nas, geutakhrij, geucok nas nyang na bak saboh masalah lé ashabil wujuh geumé keupada nyang hana. Nyan saboh surah takhrij. Saboh na keuteurangan, na peundapat, saboh hana. Nyang na geumé bak hana. Saboh surah teuk takhrij, ban dua boh masalah hampir seurupa, bandua na nas. Saboh geunas keu boleh, saboh geunas keu hareuem. Geutakhrij ata hideh geuba keunoe, ata hinoe geuba keudeh. Jadilah di masing-masing masalah dua pendapat. Saboh nas, saboh kaul mukharrat. Karena tingkatan jih leubeh rendah ilat daripada kias, hana kheun kias, tapi rab-rab sama. Nyan surah kaul mukharrat. Meunyoe mansus ka biasa kan nas. Na nas imam, nyan mansus. Jadi geupeusapat dua boh kaul mukharrat dan mansus ka jeuet keu dua boh pendapat. Geukheun hinoe tarik khilaf. Annahu la yasih, bahwa sungguhnya peusumpah ureuëng dalam keadaan murtad itu tidak sah. Nyoe hana geutrang, wa man la warisa lahu. Nyoe titik meusaboh dan. Dan beureumeula sidroe-droe ureuëng nyang ka ipoh lé gob, tidak ada waris baginya, khassan, waris secara khas. Watée kheun waris khas, waris nasab, waris rot keuturonan. Karena na saboh teuk waris geutanyoe waris am, yaitu Baitul Mal. Soe-soe nyang hana waris, harta nyang hana po, keudeh woe mandum. Nyang keujeuet, meunyoe Baitul Mal nyan beureh, le that sumber bantuan dari dana di Baitul Mal. La qasamata fihi. Ureuëng ka maté hana waréh, hana qasamah padanya. Hana mungken tapeusumpah ureuëng mandum-mandum. Karena waris Baitul Mal mandum ureuëng na hak bak Baitul Mal. Hana mungken bak saboh donya tapeusumpah ureuëng 50 goe sapo. Karena peusumpah umum ureuëng Islam itu tidak mungkin. Dan tetapi, ya, nyoe solusi berarti, geulanti oleh kadhi akan thiman yang didakwa ia man atas orang lain yang dibangsakan kepada orang lain akan pembunuhan, dan geupeusumpah ianya kadhi akannya man. Ureuëng ka maté hana waréh, waréh khas. Nyan geutunyok lé kadhi sidroe ureuëng nyang pura-pura geulantoe ureuëng nyang ka maté. Geudakwa prosedur jih, ureuëng nyang ka maté nyoe meurumpok jeunazah bak binéh saboh gampông, beurati nyang poh ureuëng gampông nyan. Lheueh ka teujadi dakwa, nyan geukheun dakwa lagée nyan dakwa kasamah, prosedur huköm peusumpah ureuëng nyang 50 goe geulantoe waréh. Waréh nyan trok bak keunan neukalon na hak bagi hakim, na hak bagi kadhi. Nyan ka gob sigom. Tapi kareuna ka geulantik lé hakim keu geulantoe waréh ureuëng nyang ka maté, sah meunurot pandangan agama. Jadi, geutanyoe jih tagrôp-grôp tu. Tagrôp-grôp, tajak bantah, tajak demo, nyan han sah geulantik. Ureuëng hana waréh kan ka keutan jih keudeh, han jih. Pembayaran harus berlaku, cara jih lagée nyan. Geutunyok sidroe ureuëng geulantoe waréh ureuëng nyang ka maté, geudakwa, karena harus dakwa ilée. Óh lheueh dakwa baru peusumpah 50 goe. Nyan teuk bayaran keu soe, nyan urusan kadhi. Mungkin karena ureuëng jih pura-pura bunoe, geujok meukeue mantong gobnyan. Harta diat kembali kepada Baitul Mal. Nyan karena itamong harta tidak ada pemilik. Ureuëng nyang geulantik bunoe kan pura-pura nak jeuet tacok harta atau artinya diat nak jeuet tacok kembali kepada Baitul Mal. Ureuëng nyang ka siap bekerja bunoe nyan sah geujok lé kadhi keu ujrah. Ongkos nyang layak padum. Jok unta meudua boh kan, khém-khém nyan. Na hék meusumpah 50 goe. Nyan brat hék geujok lhée boh. Meunan kira-kira bayangan. Wallahu a'lam. Masalah berkaitan dengan masalah pusaka. Bahkan peruntukan. Ikiban ibarat bunoe. Minhu hon uku. Nyang lôn baca bunoe bak sumpah, idon hon uku. Tidak tertegah daripada bersumpah oleh murtad. Karena geukira jak mita keu papeuen u glé nyan. Adak ureuëng murtad kan geumilék papeuen watée geuplah kayée glé. Jak mita kayée thô untuk geutagun sira, geumilék. Sah geubloe, hana geusyarat beu-Islam ureuëng mita péng. Nyoe meusumpah iktisab, nok iktisab, salah satu cara mencari harta. Dengan meusumpah ka jeuet geucok diat. Nyan lah kan. Nyoe gara-gara minhu hana meuho puwoe, meuulak ulée teuh. Maka harus jelas damir. Bék pike damir nyan greueng. Lôn puwoe bunoe sumpah. Maka tidak tertegah daripadanya bersumpah oleh murtad. Kalon ilat. Ureuëng mita kayée. Ureuëng mita kayée thô. Adak murtad bih geumilék. Geuteumeung kayée thô nyang bak teumpat nyang mubah, nyang sah tamiliki, bék ata gob. Geuba u keudée geubloe. Sah geumilék péng. Hana geusyarat ureuëng bloe peubloe beu-muslim. Jadi payah tapeurhatikan, nyang geusyarat Islam pat. Bak sumpah untuk mencari harta tidak disyarat muslim. Kan masalah pusaka nyan. Geupeutamong dalam iktisab mal. Bersumpah untuk mencari keuntungan, mencari harta. Geupeusaban huköm ngon mita kayée. Mita kayée, mita batée bak teumpat-teumpat nyang umum. Hana po. Jak keu anoe lam krueng. Nyan adak murtad tetap sah miliki. Bak contoh, Bu, peue hikmah lé-lé meusumpah, Bu, mereka tu memang 50 goe. Bék mudah-mudah that ureuëng bak tudoh gob. Nyan nyang keunong tudoh na neusoe, na droen watée tabeuet phon bak kasamah, na neubeuet ka bak bajuri, nyan na saboh gampông. Nyan sigoe meusumpah barangkasoe item. Saboh gampông keunong tudoh ureuëng nyang membunuh. Nyan bab kasamah. Maka geupeugah hon sumpah han sigoe 50. Dan hana sang laén, hana bab laén dalam fikih nyang lagée nyan. Meusumpah 50 goe khusus bab kasamah. Definisi jih ka lheueh dilikot nalos. Tuduhan nyang nalos, makna los, keterangan. Watée geupeugah surah inan, teukeudi tateumeung manyét binéh saboh gampông, geutudoh teuk lé waréh ureuëng gampông nyan nyang pop, nyan ban posisi qasamah. Kon sidroe ureuëng geutudoh. Maka bunoe di antara contoh, 'et lhée keunan. Ka ramé, bahkan na nyang leubeh lhée nanti.